Den mas informashon ku nos tin awe, spesialmente den nos informashon di bo energia informativo, nos tin informashon kaminda ku gobièrnu mester stòp di hasi negoshi ku pèrmit. Asina Charles Cooper ta duna di ekspresá e komo un parti di lokual ta partido man ta bisa ku mi ta kere ta yega un momento ku gobièrnu mester stòp di hasi konan. Ban skucha su komentario pa ku e tema aki. Bon, ta asina ei ku tin un negoshi lukrativo ku a bin ta floresendo di un forma, na mi konsepto, e por ta parse legal, pero e ta hole legal, e ta smak legal, sorry, e ta hole inlegal, e ta smak inlegal, ke men pa mi ora e ta ilegal. Kiko ta e asuntu? Pa hende por komprondé, bo tin ku gobièrnu pa lei, tin un lei ku yama Landsverordening Personenvervoer, i nan ta rigi tur koi bus, tur koi taksi, pero tambe koi tur tourwagens. Anto pa loke ta tourwagens bo tin diesinku pèrmit ku gobièrnu por duna. Kada un di e diesinku pèrmit nei tin sinku plachi number TW mará na dje. Ki idea ta ku si mi duna bo komo gobièrnu un vergunning TW pa bo por krese un dia bo ta kuminsá ku un bus, despues dos bus, despues tres bus, sinku bus, anto bo ta gana bo pan di kada dia. Esei tabata e intenshon tras di e parti ei. Anto diesinku a bini pasobra tin e merkado determiná e dia ei ku te ku diesinku ta ta okey. Bon, awor aki entretanto nos ta binti aña verder, turismo a krese di Kòrsou ke meni es de vraag ku bo tin ku keda na diesinku òf bo tin ku bai kambia lei pa bo por habri esei, habri e parti ei hasié binti hasié. Esei ta un posibilidat. Pero den e posibilidat si bo no ke ampli'é mes, lokual ku sosediendo awor aki ta ku bo ta haña bo ku nan ta hasi negoshi ku kos di pueblo. Kiko mi ke men esei? Pa gobièrnu duna bo e e pèrmit ei, abo ta paga gobièrnu, CQ Pueblo, solamente 350 florin pa aña pa hinter e pèrmit, ke men pa tur e sinku plachi numbernan ei. Kiko ta pasando? E bo tin dos modalidat. Kende nan ta hasi? Nan ta kue e vergunning hink'é bou di un NV. Ora bo hinka e vergunning bou di un NV, nan ta bende e nan ta bende e NV. Of mihó bisa nan ta bende e aandelennan di e NV. Konsekuensia di esei ta ku hendenan ku no ta riba wachtlijst, a hende ku no ta riba wachtlijst ta yega na remarke de forma de forma sluw, ei no bisa ilegal pero de un forma indebido nan bisa asina aki, nan ta yega kumpra e aandelennan pa skucha bon. Pa 700 mil elu, pa 1 miyon florin nan ta kumpra un NV ku ta un kaska so, pero ku tin e vergunning ei den dje. Kiko nan ta hasi op zijn beurt? Nan e ora ta bai huur, verhuren verder, kada un plachi pa 2000 florin ku 3000 florin pa luna. Ke men ta un negoshi, mi ke men di bárbaro lukrativo, a kaminda ku abo ta paga apenas 300 florin, 350 florin, pa ku hinter sinku plachi number, òf hinter e pèrmit ku bo ta paga leges di dje na gobièrnu. Ke men e tipo di práktikanan ei a bin sosodé, anto nos ta haña ku esaki no por sigui. Komo parlamentario responsabel ku bo ta mira un kos asina aki, anto bo ta keda gewoon laga e sigui bai? No. Nos ta bai kibr'é den tòm i ta p'esei nos ta bai yama un reunion pronto di e Komishon di Infrastruktura, yama papia ku e presidente kaba, pa asina ei nos bai yama tur stakeholders, skucha nan, pero ya ami ta bisa bo frankamente predeterminá kaba ku e no por si ta si abo tin un vergunning, kuantu bus bo tin di bo, no bus ku bo ta verhuur ku kuné. Kuantu bo tin dos bus, e ora tres e tres otronan abo no ta keda ku nan ni den bo lachi te pa bo bai onderverhuur nan den sentido ei bo ta duna gobièrnunan bèk pa gobièrnu duna otro otro toursnan ku ta 14 nan riba wachtlijst, nos ta yuda nan esei. E ora ki bo ta haña bo kuné? Bo ta haña bo ku entidatnan òf negoshinan manera Atlantis Tour ku ta un di esunnan ku ta hasi masha bon papel na Kòrsou riba riba tereno di turismo. Anto e ora ei bo ta duna nan e ora e tres plachinan ei e ora ei pa nan por hasi nan negoshi sin nan tin ku bai dependé di abo komo vergunninghouder ku ta ekstorshoná nan pa 2000 ku 3000 florin pa luna pa kada un plachi di number. Esei ta eigenlijk e kos ku mi a denunsiá.